Foi a te
Precious Father God. Oh, feel my own anger, but he is told we are Jesus. Via to oil, Matapa, Yatu, Yati, and let to a white Tawiyate, Alona Vina. Praise you, wonderful name. Praise you, Jesus. There comes before the Lamb of God and sing. Oh, the saints and angels bow before your throne. Praise you, one. Glory. Oh, the elders cast their crowns before the man of God and sing, you worthy of it all. You worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy of it all. You are worthy of it all. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. It's a tell we have to It's a tell we have to It's a tell we have to Hallelujah.
atua whai wa menga. O le atua e whamaoni o le atua e alofa. Peo ne alofa mai a tei mātou. Au mai ai no alo pelo Yesu Karisto na wane whano sitas. Ai a maua le ola e whamawau no mātou atu. Whawtai. Whawtai lo manatu o mātou tangata i nei tai. E ala i lau whamano longa i o mātou ti. E ala i lau pai mai ai mātou tai tutas. I le fio mai o lo wanganga pa ia. O mātou maua ai le file mu ma le salutonga mai atu. Ai mai se au whamanui a ngaro mātou. Whaftai lau whaunga o mātou. La ngona ina ala no wanganga pa ia le pai tai tutas. Amata mai le aonga sa se iau mai i le nei. Nei mire mātou maftau. Vi ia oe whababau. Nui e lau e kalesia. Nui e lau a inga. Lo a sina ta mama tina. Tama mateine. Whanau. Ai mai se le timu le nei tai ao le atua. Ia iatu oe lo vi inga e whababau. Ai lo whatasi mai. Nui e lau whanau. Nui e lau mai lo fina ngalo le nei tai ao moi mātou. Ia iato o lo vi inga e whawau lau. Amene, ma amen. Amene ave sau pati le tua. Ai a lala mai la i a lalo, tai lava. Ia le tua e lau vi inga. Le nei tai au, tonu. Pai mai le tua i o tātou loto. Pe ona iai nei tai au. Whawheloai, whatalofa le suafa i su. Tātou lilo, tātou whaola. Ia lea nā alofa mai, ia tātou la ngona ina le malulu o le tau, tonu le nei whale, ia alo kātou la ngona i fōli mawhana whana, tātou loto, i le pai mai o le anganga pai o le tua, i o tātou tangata i le ni tai au, tā pena lo loto mo lo anganga, tātou te palomolongo i le awhionga whauina le tua le nei tai au. Le tāma le pesi o le launga whaumore mole. Au mono tui nā tula ia. Le o tā pena mo le upa le atu. Nei tai au mo i tātou. Hallelujah. Bala bala
fuana e whakoto ai whatotu ai le soi fuana o lau upu e whaia e ai le mana o lau upu e whaia e ai le mana. Hallelujah. Mātou sāhuni ta mai, mātou te whaalongolongo i lau upu nei tai au. Whetalai mai au e ngā pa ia. Te tala lo mātou whaalongo, te tala o mātou loto e whale lau upu le nei tai au. E tā oso ai lo mātou sāwalinga. Toi whaamanatu ai o mātou loto. Ma whaamausali ina ai lo mātou ola whaatotua i atu ai. Ang lelei le whaalongolongo lau whanau. Te talo hole nei tai au tama. Mātou te le tua no ina le whili mana ngaluenga awa nei whaalawe lawe le whaalongolongo lau whanau nei tai au. Pui pui le whaalongo lau whanau ia pau se whatu lelei lau upi o mātou loto. Ang lelei mai o e tamale amataina se ioi lo na whai wina. Ono o Yesu ala tuailo mātou te talo. Amene, amene. Amele to e tu whatase i wa au. Mai sau pati pati e ia ele tua ni kitai au. Haleluia. O te whaungahinga le taimi. Ne amano le lei. Tulai e le awa ma le whaaloalo. A whelo i atu. Mātua o le whale, ta mam, te nā whale nganga le nei tai au. Whatalofa, whakatoa fwoi, ta mam, te nā mātutua o se o tātou i kālesia o e tino mātutua. Uso matua whawhine, ai mese tātou whanau. Kapitoa le whatalofa, se te nā, tātou mafuta i pēle le asu sā, le asu sā. Whai lawa oe ma whamanianga i o mātou loto vi ia le tua, le awa noa, whai tātou mafuta, vi ia le tua, ia, whale uina foi le nganga, whaftai le tua i le nei tai au, ono si awa noa foi, wa mai o te tūtua e utou luma, tātou te whasoa ai e le upo le tua, ta oso le tātou sawalinga le nei vai tau, whaftai foi, au auna le tua, po se o mawha le nganga, e o le whatanga ina o tua le nepule la au te tūtū ai. Nei tele na wā, au te fia lava, au te tala noa ia te oi se mata upu, whapea. Le upu whapea, filifilia. Filia. E mawhai ono toi whaupuina whapea. Amana ia. Chosen. E mafuona amana ia oe i se vaenga po se whalapotopotonga o le a se vaenga te ai. E mafuona mana ia oi, ina ua filifilia oi. Haleluia. A whaila se au tū tātou te mawhau ai le nei tai au. Mas whamanatu atu ai a te oe le au o le toi whamalosi mo oe mo au le nei tai au. No whapea lo le whapuino le au tū. O tātou o ipu ua filifilia e le tua. Amene. Au toi whai atu o oe mau. Oi tātou o ipu ua filifilia e le tua. Ia, sua e lalau tusi i le amaua, tusi whai tau mo i tātou i le Ioane e lua, tusi masani,
Ioane lua na whaiupu mua ia se ia whaangata le whaiupu e sumatasi ia ei whalimana tātou whaitau ma whaiupu na ia mai whailau tuspa ia Ioane lua whaiupu mua whaangata mai le whaiupu e sulu matasi whaamole lava 2 John verse 1 ia o le 11 a whai o mau alang mai ia le tua tātou whaitau whatasi mai ai whaitau o i le asu tonu whai e leo le tau samaanga i kukana i kani mai sai ai fwoi le tinau Yesu tala ina i Yesu ono so i tau samaanga o uma fwoi le wainu whai atu leo le tinau Yesu i eti e haisala atu whetala ina Yesu i eti unai se alau na ati le yo i lotu whai ane le tinai se mea lawe whai mai o ia i ati ia o tō whai sa iai wai maa te tele honu i tai lua e tai tōru baita e peo le tumo le whama maa ino o tai whetala i ati le suni te lato nā whatu tumu i o vai suama whetala i ati ia i ati lato nā sua me ia nā awe le kule le tausa nā tua watua o tofu foi le kule le tausa maa mai le vai le wai aua nā le kua le mea na auma auna na asu le vai o lato para aua te leo le tausa le fatua whai awa whai atu na te mua mai e tangata uma o le wai na lei ia tele kuile o mai lau tuasu whai e Yesu e wai whai lau mai kana whaale mai ai man tantonu mai leo soko ia te ia Haleluia amanuia mai le tua i le whaitauina lana upule nei tai au o le whai upo e ono o le amau aise te nā o le atatou whaongaina nei tai au whamai lona whaitauina le lautanga whaitau sa iei vai maa te tele ono e tai lua pe tai tolu pai tai vai e pei o le tū ma le whaamamaina o iutai o le tustala leo Ioane i le suesueina o se so e silio na lata ia Yesu a sue se mafuaanga e tātou te whaamaonia i le lata o Ioane ia Yesu mai sa ia le taimina ta oto e tangata le whatawhata o Yesu ai i lana tustusinga mai lawa le amatanga le mata upu mua le ala wo mai i le ta upu e lua le a wha matala ina i noa au ili ile Ioane le ruai wa venga na whaia Yesu ia wa tātou i loa umma la wale wa venga o e loa le wa venga o tātou i loa le wa venga o le vai na liua e a vea mawaina Haleluia ale fa meta to auto tātou o ipu o filifilia e letu we are the chosen vessel or we are God's chosen vessel la wipu mala wipu o filifilia e letu ai le saunga la mo le va venga o lo fa matala io ai tau no la fai tau i le fai upule le ala e fa matala i lo yo wa manuia lo loto fa mai sai ai vai ma te tele ono
pe tai lua pai tai vai o no fo ma fo pe ai se a o filifilia i ele atu ka lone ia na tutu i fafo o le mele o le vaenga le fe to sa ma e fai ele va ai a tatou tilo ma fau i ka lone ma so e atu i ka lone e tutu i fafo na fai mai e pe o le tu i le fa ma ino i utai o wingo ka lone ia o le lato ngaluenga e fai e tutu i fafo le fai atai tai ingo tatou le tu i fafo ai le u fale na so se i utai e tono se maftanga po se ase se vaenga fa pitoe e tatau na fa ma ina e ia ka lone vai e tu i fafo ai atu le no ma fau ma lo ma fau ma tatou so se vaenga e tu i fafo e fa tau va ai e tangata e le amana ia e tangata haleluia ai wa manuia la lo loto o se vaenga fa tau va ma le amana ia ma le tu langa ka lone e fai a le nei lo vo filfilia Yesu e fai ele va venga haleluia ua amana ia la mena le amana ia ia vaenga na fai mo ele woina sa ta tau na toi fai atu Yesu ma ai ka lone ia na fai ele woinga mai e koi fai ele woinga a le nei a wa tango Yesu fa nga le vaenga lai fafo ka lone e fafo ai o ka lone e fufulu e lima tulo lea wa ya lala mai le nei tai au lea wa tu atu nei tai au wa tatu o mai le nei tai au haleluia e iei le langona tofu i tatou ma vaenga sa whasawali ma iei tatou le nei soifuanga ma leulanga mai lava se o tatou tuputupu wae o tatou tamaititi e le ngata na whasawali mai tatou i mai whasawali mai tatou i whaafita auli whasawali mai tatou i le tele o vaenga o le nei o langa maanga sala le ia se tonu masa ai sa lilo yo manatu e whaatau waa o e waai o tangata sa lea mana ia o e tangata ai te lei ma fauina e iai le aso e iai le taimi e filfilia ai o e le atua e iai le taimi a mana ia ai o e Yesu e le taimi a mana ia ai o Yesu ana le filfilia i tātou o Yesu e le amana ia o e tangata haleluia a le wa e saufa i mele nei tai wa e maua lau tofi wa iei le ngaluenga wa iei lau fale sa lilo iau manatu o le e asa mai le manuia lau e iei e le taimi nei e peo no fai atu o le atua le tau te au na iei o le atua e lofa muti vale e iei le taimi na te tofia oe tu lou matua le la fata i tai matua faleanganga sa lilo yo la ua manatu o le asau fafai la ua o se tamama se tina faleanganga ai o le pokalame le atua le au walanga na sau o Yesu sau e sa ili se mea fata uva sau sa ili le tangata loto mawalalo haleluia sau e sa ili tangata ina ia filfilia tangata e fai mana ipu ina ia mana ia tangata o le tangata na fai o le pale ali o ana ngaluenga haleluia lea wa tutu atu fo le neitaya vi ia le tu haleluia ele ai lava se tasi e tutu manuia ele ai se tangata e alu alua faiaina aisa o le atua na tofia ina oe haleluia le fa mai a plan ele atua lowo langa ma lowo langa ele ai se tasi na te suia haleluia mena ta te manatu fatau va ai le tangata
Pe ona yel tatou au tu tatou te alo lofa i le tua, a lofa i le lua te tua o I malavea I a teia. Hallelujah. Fesili I whapea. Ai se a ua filifilia I le tua la wipu ma la wipu. Hallelujah. Ai se a ua filifilia I le tua la wipu ma la wipu. Hallelujah. Why did God choose you and me for His verse? Ai se a lava ua filifilia I le tua la wipu ma la wipu. Pe ona whai ako ka lone I whafo ile ia mana I e tangata. O le lalo lang ia e vantu whatau wa ai e tātou. Hallelujah. Ai au na whao ngai tātou Yesu. E le whatau wa o I lumo le tu. Hallelujah. Tolu lani vaenga tā ua te fia tartana noa I lau fina ngaro. Uma leo tātou wha malosi ne tai au. Vaenga mua mua. Ai se awa filifilia I le tua la wipu ma la wipu. Vaenga mua mua mana o le tua e wha mamaina ma wha paiaina la wipu. E mana o le tua e wha mama au ma wha paiaina. Hallelujah. Peon tātou whai tau I kālone ngai e unu. So se apa whawhanoa, tūlou. Au mana whawhanoa tangata, e toa I lalo le ele. Hallelujah. E toa I lalo le palapala. E mana o mia le wha mamaina. O le wha lau te lenga o le mena. E mana o le tu. E wha mama ma wha paieina I tātou e wala I le vai. Ma le waina o le wha atu sa le upo le atua. O le vai o le ola. Malona toto. E maangalo I o tātou wangsala ma wangsala. Ba wangsala. Hallelujah. Na tofu le to tonu le vai. Hallelujah. Na alu le to tonu le vai I kālone. O wha pēa. Le au iuta ia. Wā, le whetau ia o mea Yesu le whai. Saka kau a tonu na maa fau lau whalasai o mlau tusi upu. Sa tatau na mai fufulu mua kālone ia toa whai e le wāvinga. Toa asu ia I tonu vai. A o le nei ia. A whai atu a Yesu ne whai mai. Whai upu e fitu. O whetala I atu Yesu ia au auna. Asu loi to tonu le vai. Hallelujah. O le ato le vai, o le ato le upo le atua. O le whaatusa o le upo le atua, a o na tofu le upo le atua I to tono lo o langa mo lo o langa. Mai e whaamamaina le upu I tātou. Nai whai mai el salam o whape whea, o na whaamamaina le tau le lea o nala. Mai e whaamamai le upo le atua o le awhionga le atua. Hallelujah. Wha mai wālu I to tonu vai o na e asu mai whafo wali waina. E o tātou iloa uma le whaatusa le uma tātou talia. O le tino o le aweto. O Yesu. O le waina o le whaatusa o le toto o Yesu. E le ngata e whaamamaina I tātou. Ai whaamangaloina I tātou ma whaapaiaina I tātou I le upu ma le toto o Yesu ke wiso. Hallelujah. Na filifilia la Yesu la wipu ma la wipu. Ina ia whaamamaina. Hallelujah. Ma whaapaiaina. A o sa vali ma le whawhine sa mawia. Sa we utu vai. Tātou malama tala. Ele I loe le whawhino I. O le aso leo la whaamangalo I Yesu ana sala. O le aso leo lan sa o tonga. Ele I mawhawhawina le whawhine. O le aso leo wa filifilia Yesu. E amana ia I o ia. Ave ese ngā sala. Ana tau ele, whai unga le whai upue, le mta upue tolu. Ele yo le mta upue wha. Wha mai, mta upu, le amatanga le mta upue wha, na wha mai, le whai upu nei wha.
e ao ona ui atu I Samaria. E le ma se loa wai loa Yesu. Le aso le fa mamaina le fa finele. Haleluia. E fa pena foi tato. Pe ona tala no Yesu ia Nikodemo. E ao na toi fa nau le vai ma le nganga. E fa mamaina I tato. Fa fauina I tato. Haleluia. O manuia I la loto. Ele ngata ma ngalo sala. E na fa sa loto ai le fa fine. Fa sa loto ai tato I le toto Yesu ke viso. Haleluia. Manatu e lua. Ai se a wa filfilia I ele atua la wipu ma la wipu. Mana o Yesu e fa ngā la wipu ma la wipu. E mo moli la na feau. Mana o Yesu e fa ngā o e ma o e mo moli la na feau. Fai upo e valu. Ua fetale iato ia te ila tau. I nā su ia le vai. Ma ave le pule o le tau samaanga. Ma na o le tua e whao ngā o e maa. Te lo e le mga o sa tani e whao ngā I tātou ngā luenga le tu. O le mana onga le na sawa Yesu e fili tangata. Fili e whai mau auna. Fili e whai maa na mea whai ngā luenga pena tala noa le matou senga nei tai au. Le tala tamai o saka waka me sako mapteniko na whai ia Nebukanisa. Mātou te le ifo I tupua nei te whai mei mātou te ifo ai sia. O mātou au nei se atua. O mātou au nei le atua. E ma whai o na lawe ina I mātou mai lafi. O le mo moli e I whi au tamai e I tangata ia. Haleluia. O le whai taua ni te tai au. Ai mai te au tala ia Iosefa. Haleluia. Tala le ia Iosefa. Tato malama umar tala. Na ino sia tama. Se ia o lava ina ona uso. Ave lalo le lua. Alu atu ioi. Ie kupito latu. Ave fale pui. Ai lilo I manatu o na uso matangata umana na whaasanga ia Iosefa. O Iosefa le la filfilia e le tua. E momoli le na whiau. E whaola ina I sala elu I o ia kupito. Haleluia. Pea no whai atu. Tofu ai tātou ma vaenga manuia wa manuia I oi. Tofu voi tātou ma tāleni, tofu I tātou ma walauina. E le awa o mai tātou. Le a le tāleni wa watu e le atua I atu oi. O le nā wa filfilia oi e le atua I nā amana I ai oi. Wha maoni e ngā lue ai. E mo moli I nā le whi aua le atua. Mā nei oi o tala whi. O whea lava se meo te alu ai, ma wale whai. I ai loa ai le atua I lau mea le whai. O le whai au ma ave whi aua le atua. Pei fui lau tama ia. Wha eu le tala I le. Ia saka waka me sako maptiniko. E umai fu le tala. Wa tali tonu Nebukanisa matangata umalawa nei ai. I le atua le au nei tamai. Le ngaluenga whatala ia tamai le whai. O le mo moli atua ele whi aua le atua. E te loe. A ona tutumu o tātou a nganga I le upo le atua. Ma le waina fau e tupu mai pēa le upo le atua. Ke loe ke lako e mamoli le whi au e ofi le loto tangata. Haleluia. Sa whalangolongo na po I le tamatane. Le maftanga le tamatane le I whaiwhi au so se kālesia. Wha mai e maaile ua mea, nisi ua mea. Ai tala noa la. O le momolinga o le whi au le atua e te momoli lisi tangata, ma o momoli lisi tangata. O te tatalo I le atua e wha maai mai la ua mea. O le ale toa I ngā wha amata o te alu e wha amata I lisi ouso.
O le alto inga fa maai mai au ele tua. O te alu e te fisosoani e le stangata. Hallelujah. Atonu fo ye te o te vai vai. Fa maai fo ele tua la ua mea. Sau e fa malosi mai atia. Te o fa mai Yesu o te tu ua le mafuta fa tas aisia. Tau te whewha ma whana ai le upo le tua. Awa tu au mai maua le malosi wha le nganga. Hallelujah. Alma nei ala o manuia la wala lo tonu po. Whai mai. E le wha maia e au la ua mea. E le a mai e au au manatu te halua i wha malosi lisi uso. O te tatalo i le tu. E mai le whi au sao i mamoli o. Leanga ke wa walu mamoli lo manatu mo lo ata mai le. Ai le fo i mai. Ai le liliu oi. Ai wa manuia lo. Mamoli le whi au le tu. Alu e mamoli Yesu, a walu e tau le whi au, tau Yesu, a wa tau a. Leanga le isi mea. O te whai tetei. Leanga wa eis tangata. E mua la kukau nga ia mangko finga le. E le tau Yesu. Ale manai e au a o lava au. A walu se mea. Tau Yesu. Yanga ale ye Yesu e le suia le o langa tangata. O i to tono lau whanau. E le se mea whaingo fie le. Le nei vai tau o tatou wa ai e whanau. E te iloa. E ta talo lava i le tua. E wha amata mai la tau o mea. Ta pena il whanau. Nanga ale mai le tua. Ngā le ika mal fuspa ul papatua le me maua yaso o maso. E ita so uma. Hallelujah. Ai ta talo le tua. E o mai le upo le tua. E o mai le waina fau e wha tupu se waina fau i lota loto. E mamoli e le whiau. Hallelujah. E momoli atu ele whi au mo e mo i tātou mua ia tia ina ia o wola ina. Hallelujah. Manatu muri. Manao le tu e wha ngala wipu. Mala wipu. Ina ia e tali tonu moni ama e wha tūtua. O le atua le tau te au nei. Tātou te oa i le ola e wha. Whai upo sumantas. Nai whai mai ei. Na whaia Yesu le nei lua i whai longa i kana i kāli laia. Ma whaali mai lona mamaru. Ona tali tonu ai leo le au soo ia Yesu. Te roi. Tele e ma whai e le upu venga. E tō tele e iloa. Ai lātou tele talia. Tō tele tangata lātou te iloa Yesu. Ai le mawhai o na lātou talia moni Yesu i o lātou loto. Mawha tua Yesu, ia Yesu, mawhai le me fina ngalo ai le tua. Mawhai le me e fina ngalo ai le tua. O le wha malosi foi nā mo au ia. Ia o tali tonu pe ia Yesu ia so uma. Ia o wha tua pe ia Yesu ia so uma. Ina ia o whaia ele fina ngalo lau tamau le langi. Awa le whaia se meo te manao ai. Awa le whaia le me loto il tangata. Ai whaia le me fina ngalo ai le tu. Hallelujah. Wale mana ia. O le tangata. E tali tonu i le tua. Ma wha tua moni ia te ia. Ile tustusinga le yone. E tolu awa enga nei mana ia nei tala noa yone na tusina. E mta upu mo mua malelua. You have to receive, believe and faith God. Ele ngata ile talia tali tonu wha tua ia Yesu ke viso. Nei wha iwa ia le mta upu na mua. Mai o le whātua i le alo, o ia te ia leola. A o le whātua i le alo,
e leo ia te ia leola. Leo ai ngai le nei a fiafi, nei tai au. O oe maa o le fi au e toi wha manatu nei a tai au. O oe o tangata o filifilia e le atua, oe o tangata o amana ia e le atua. Nei a te oe le mea lofa, toi wha mumu. Le mea lofa na ia te oe sa filifilia i oe le tua mana amana ia i tātou. Te loa, na olai, leo te moli mau ea, e whai lava ma moli mau ia tia. E le ngatai, e tū atu e le amana ia i tangata. A savali mai e savali o tangata e mai. O le mai tau o tangata e le a ngā se mea. Ai mea nai manuia e lo to mau au na fia i le tua. Le anga na le filfilia o Yesu e le amana ia o tangata. E le hiu se aonga. Ai o mea ua whaasavali e ia o le tua, wa utali tonu i le tua. Le aili e mawhai uma e le tua mea uma. Hallelujah. E mawhai uma lawa e le tua mea uma. O le wha maalosi mo i tātou le nei awhawhi. Nei tai au. O oe maa o le ipu o filifilia i le tua. Tātou wha malolosi i le tua. E le ngata e filifilia i tātou e whai le ngaluenga le tua. Au le vaenga e pito silim tāua. E iai le teimi o le wha masinonga le tua. E ia mai e la na au filifilia i ele pese le whai mai. E ele teimi e ta pena ele au filifilia le tua e ave lunga le rangi. Ma se mea i nā le anga le tū atu lumai i malaunga. Ai ona filifili tangata e o le langi e le alu le langi. Waste the time. O lau ta talo nei le tua, awa nei ngau lau sau, awa nei mai mau lau tinga ina. O lau lui fo ina mo e. Moi tātou, awa nei ngau tātou o mai, tātou te malulu i le tai au, ma le tai au. Aia, ia tātou wō mo le langi. Tātou wō mo le ola e whawawau o ia saunia, langai pāu ana le mea sau a Yesu. E le sau a Yesu i se siwai. Na sau e whaola i tātou e whaia lona whina ngalo. Hallelujah. Sa i eise au te pole loa uman tātou lau. I le tausanga e tasi iwa walu. Lea e moli mau, ia, ea si au tō whina matua le sau whai mai. Ke loa, peo no whai atu le matanga. Kwa lilo yo manatu e filifili o ele atua. I'm so thank God. Olo na mana i o tangata. Ta si iwa walu na o se mai a te awa man nofo mo se o tō whinet whale. Wa le ma whai a se mea. Ei, ina wa tatangi te whon. Ia tulo. Lala tau ave se o tō whine ia le mata ina matua le o tai win. O lofa la iei, tinana o mai, o lofa e, o tua e ave o ke alu e kali ke le fong, koe ngā ke le fong iwa e aso e kasi al me ku ia mo e no. O laula tunga lana, ia mawalako ia. Ai e whaalongo mai se o tō whine, e se mea la e tupu i tua. Lau moli mau, deanga le lei o le tua. O le, ma mai se o tō whine, o te rei toi loa ma se mea. E ai ma se mea o toi loa. O le tala monia, ma le tala o matua woti. Ua whaisi umi o le winga tala, ua whaisi umi o ta o toi le i toi maa nawa mai lava. Ai, o lalai olo ta mai le whaifi au no ia ati o ke sene mosifia. Sa whaifi au, te mina ua malo lo mai o isanapu. O mai o mai no ma le whaifi au. Umia se teimi o to atuli whaifi au i o runga. E o ngā foi mo oe peno whai atu.
tofu tātou ma mena whaui. A tō na whaui mai o se whaalawe lawe. Na lawe ai mai o le atua i se whaalawe lawe. Lawe ai mai o le atua i se mai. Whawhita uri. Whamau lo te taoto. Tō tūri a leo le au na mata tālo lunoa. Ai ino wau toi malama lama mai. Na o whaile lo ta mamalo tina. Wau le loa se mea. Pau ane mea. Ma mau i o le mea na o whaalongo i le leo. O te wha mea pia ma mau se mea le wala au maistanga ta le au le whaiwhi au le tō tūli le ta u le whaiwhi au le tua. Ma upu i o le whaiwhi au. Le tua. Ai ei se ngaluenga iau ngai le tali ina. Toi whaola. O le moli ma wola nai le o langa matu mau ai pēr lo wola moli ali. Mai le na aso na toi whaatu ma iai au e lele. Sa lilo i o manatu te tūtū o te o taulunga. Sa lilo i o manatu te tū le nei atunu. Sa lilo i o manatu e mwhaina o tau tala atu whapei a te o tau. Hallelujah. Aia. A po kalame le atua. E ei le teimi e whiriwhilia i o le atua. O i tātou umalawa o tangata e whiriwhili le atua. Le whai mai le tuspaia. Tau te lei mai Yesu, tau te lei whiriwhilia. Aia. O au na o whiriwhilia o tau. O e o le tangata o ngā, o au o le tangata o ngā. O e o tangata o auna, o au o le tangata o auna. O i tātou umalawa. E amana ia i tātou o Yesu. Ma whiriwhilia i tātou i Yesu. O i tātou o ipu. Ma na o Yesu e whaamamaina, ma whaapaieina o tātou ipu. Ma na o Yesu e whao ngā oi. E le mga o satani e whao ngā oi te wai manuia. E ma na o Yesu e whao ngā oi e manuia. Ma na o Yesu e tali tonu monia, ma e whaatuatua. A walo i ate ia leola. Ono le suafo o Yesu. Amen. E whaftaita mai la upu le nei tai au. E se lo walofa ia i mātou e te au hao mai a te mātou ina ia tupura mātou whātua tua ma mātou tali tonu moni ia te oe tama. Manuia le whaalongolongo lau whanau le nei tai au. Whamangalo fo i se upu o tau tala e lau atali e te tusa ma lau whina ngalo. A ia fo i atu le vi inga e tu mau le whatau waa au lava se au auna. E fo i atu i ati o ele vi inga Yesu. Amene ma amene. Tu ina atu leo auna le tua ma le ngang whaaloan. E vea tātou tūlai whata siwha mole mole. E nā wai whaafonga wai whaalongolongo i laupua le atua. Ua tuina mai mo i tātou nei tai au. Hallelujah. Mai ua whiriwhiria oe, whiriwhiria au whiriwhiria i tātou uma. Me le tātou te whaaftaia i le tua nei tai au. Wau tātou i loa mo le tātou teltu. O manatu mai le tua ia te tātou. Wa te lo sa fa so whiringa nei tai au i kere sau loto le malulu. Au usmusule nganga pa ia te oe sa wa fa fo i le vi inga ma fa manu i le tua. O le tāua i o ne mata upu. Sa fa taltalaina le o ona pole le lia o e o ngā mo i tātou umala. A o tātou te manatu māmaia ti tātou whapea o tātou le ilo se mea. Peo na tāua le o ona i a bailo i a tātou i whafu. Ao mai la le au iu tai e fulu la tau ni mai e alu mai kongul parpala. Ai whamerkala e su whakukumu. E li whapea mai sa e lalo vai ne kongu koe sa. Ma Yesu whatutu. Hallelujah. O le ane mea makaukia.
penga uma tato ka ko gili uma mama il faltanga ka ko uma tangata ile le ma parpala o tato uma tangata sal fa mai ka na Yesu i au ona ni fa tu mulo umro fa ko fa mai Yesu le asu ma avero le ia ai fa mai fa alo uma longa fa tu fa mai ka na Yesu le asu avelo ka ko mai uma pe no fa atu le bi si tato atu to le si tato sala pase nga o Yesu e o le ma a fe iso mana onga a fe ise me ti mo ti talo ai nga su mai na ia tato ti talo fatas a fe me fa fo lo fe nga mai a fe te mana o fo le ia fa nga ina o ele tu ele na fe o mala na nga le le chai o ele pesi sta to pesi le umi ai tu ina tu mana o ele tu mo ini mai o to fonga le chai ai tu ina tu lo rocho ele tu ole tu fai babe ole tu ia ma tu ole tu e ma e no ele tem me manatu ele é mana ia oi vai a tangata ele fa pe ele tau oi au le tu o se me te mai oi rosi la fia ele tu meu moli lona finangalo tonu ainga tonu atunu manu ai timi ai maulalo ele sangat au le tu maulu anu ai le tu ia tu ma tu ina tu lo soifua molo au au lo manatu mai o ia tita tu la siusu le pese fai lo sa tu talo yo watu lo cho ya te o lo manatu mai o ia tita Aoleta unu
mātou te whafo I le vi inga ma le whamanu I lau o fio. O no lau upu lau o fionga na mana maina lau o ouna le nei tai au. E au ngā lea mo I mātou. I le mātou ola au ouna ma le ola. Tu ina atu I atu oe le atua. Whaftai I lo manatu I ate mātou. E ui ana mātou I loi mātou o tangata sa. Ao lau si na whanga ma lau hawa. E au ngāi mātou mo lau ngā luenga lo mātou tonga. Mātou te tui na atu o mātou wola I atu oe. O e sila fia le umi. O e lava e whamanuia e lau whana. Whamanuia I te tono o lau ainga nei. Ainga te tas. Ta māmatina. Ta mamatina whana o le tua. Anga le lei oe lo mātou. Au ngala upo e oa I e whatonu ai o mātou tangata. Whamaru si ai I mātou. O mātou te. A mātou wawa ai mea tutupo le lei o la. Ma le nei sui fua. Le atua. Wai whai tutoa. Lo toi a whio mai ke risu. Talo. Tui nātu. Whamanuia I a te mātou. Whamanuia I te tono o lau ngāwe. Whamanuia I lau whana. Foi lau vi inga. Whamanuia I lau wala mai ai lau whina ngāure ni tai au. Ia vi ia oe whapau lau. Amen e amen. Tātou me whaftai lava. Tātou o mai le tātou whamantunga ni tai au. Le whai lava no tātou tu ua. Le ni sauninga. Se me silio na tā ua. Pe ona whetala I Yesu. So si tai.